Atyu tana pu ngeni king Miyerkules, king katlu nang Domingo ning karaniwan a panaun. At antimurin, pagmasusyan taya ing kapiestan nang Santa Angela Merici. Mitipun tamu ngeni, ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud a Dios. Kaniting Santa Misa, pasalamat la ding sabla. Para king birthday blessings nang Ofel de la Cruz, para king special intentions dari Mr. Rodolfo Pineda and Vice Governor Lilia Pineda, Governor Dennis Pineda and Yoli Pineda, Board Member Mylene Pineda Cayabyab, Mayor Esmeralda Pineda, Chris and Melda Imbo, Doktora Trinidad Roque Arcilla, Diesa Vitamin, Angelito Valencia Jr., Tricia Yuhuico, Daniel Elia de Vera, at Eden Lalic. Para king malagwang kapaldanan dari Danilo Lim, Joy Lim, Jasmine Lim, Renato Malio, Enrique Enriquez, Beth Vitug, Denise Vitug, Ella Vitug, JV Vitug, JR Concepcion, Melody Concepcion, Bernadette Lim, Maria Cristina Aromin, Consuelo Mendoza, Corazon Pamintuan, Elvira Burr, Joel Guanlao, Henrik Gundersen, De Guzman family, Poblete family, Edwin Vitug, Lourdes Huco, at Reyes family. Iyabe tala naman king panalangin tamu ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na ri Vitaliano Diaz, Reynaldo Cabral, Regina Garcia, Eileen Bansil king keyang ninth day, Augusto Macapinlac, Ramona Shelady, Wenceslao Paule Sr., Honorata Paule, Wenceslao Paule Jr., Violeta Martin, Emigdio Lingad, Eileen Medina king keyang ninth days, at ding maldang kaladua, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Purihin ang Panginoon, siya'y ating pasalamatan sa pagsasama at pagtitipon ng kaniyang mga anak. Pagmamahal sa Panginoon ay simula ng karunungan. Ang kaniyang kapuri ay manatili magpakailanman. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan ning Ginu tang Jesucristo, lugud ning Dios, at ing pamisanmetung king Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, sisian tala ring kekatang kasalanan, ban karapat-dapat talang pagmasusyan deting banal a misteryo. Ikang pakiramdaman ming mitmung katapatan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang matula ming pakiramdaman at pagkapilitan tukyan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang pagnasan ming manuknangan karing pusu mi, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at kapilan man mabie Dios, pasignakan mu sana ing kekaming kasalpantayanan, kapanaligan at lugud. Kambe ring malugud a pusu, atuparan mi sana ing sablang kaburian mu, at makapakirake na ke man sana king bie pengaku mu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat karing Ebreo. Ing balang saserdoting Judio, tutupad ya aldo-aldo king kasuyuan a katungkulan nang gampanan, at ulit-ulit na lang daraun ding sadya mu ring sakripisyu a e bitasang makalako karing kasalanan. Dapot i Kristo, midaun yang metung mung sakripisyu para karing kasalanan. Metung a sakripisyu, sapat angga king kapilan pa man. Kaybat, linukluk ya dane nang wanan ning Dios, karin ya ngeni manenaya, angga king ing Dios lubus na lang apasuku keya ring keyang kasalang. Uli na niti, king kapamilatan ning metung mung sakripisyu, apakiabutan na ing genapan a alang angga at karing sablang melinis king kasalanan. Patutuanan na naman iti ning Espiritu Santo. Muna nganang sasabi, iti ya ing kasunduan a itatag ku kambe ra, pangaras ring aldo a reta, ngana ning Ginu, ibili ku la ring kakung kautusan king kaisipan da, at idukit ku la ngan karing karelang pusu. At kaybat ngana pang sinabi, kalingwan ku na lang lubus ding karelang kasalanan at ing sabla rang dewakan. Inya kabud mipatawaran la reti, ing ain a makalako king kasalanan, e ne kailangan pa. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pari ka kapilan man agpang king pangapari nang Melkisedek. Pari ka kapilan man agpang king pangapari nang Melkisedek. Sinabi ning Ginu king Ari a kakung Ginu, lukluk ka king banda kung wanan, angga king agawa ku lang dalpakan mung bitis ding kekang kasalang. Pari ka kapilan man. Ika, atin yang pangaku, at ita e ne bayuan, ngana, pari ka kapilan man king pangapari nang Melkisedek, karin ka mabilang. Pari ka kapilan man agpang king pangapari nang Melkisedek. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alelu, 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 aleluya. Purihin ang Diyos. Aleluya. Purihin ang Diyos. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasya king mayap a balita agpang kang Marco. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, pasibayu yang menaral i Jesus king bebe ning dagat-dagatan ning Galilea. Pilupungan de ring dakal a tau, inya sinake ya king metung a bangkang makasadsad karin, at karin ya linukluk. Atilu king pangpang ding dakal a tau, atyu no lele ning danum. Tirinung dakal a bage king kapamilatan ding talimhaga. Anti kanini ing sinabi na, "Makiramdam kayu. Ating metung a ortelano a linwal ban salbag bini king kayang asikan. King pamalyalbag nang bini, ating digpa king dalan-dalanan. Dinatang la ring ayup at penuktuk da iti. Atin namang bining digpa king mabatu, a nung nu maimpis mu ing gabun, tinubu pin agad ing bini, lipat na ning maimpis mu ing gabun karin. Dapot inyang mapali ne aslag ing aldo, ing bining tinubu melanat at melangi. Pablasang e malalam ing darasan ning kayang yamut. Atin namang bining digpa king dikut a masuksuk, melabung ing suksuk, at piputan na ing bining tinubu, inya e mikabunga iti. Ating bining digpa king gabun a mataba, at iti tinubu, melabung, at memungang masalese, mika tinalage 30 binutil, 60, at 100 a binutil." Kaybat tiklung nang Jesus, "Ing ating pakiramdam, makiramdam ya." Inyang magdili-dili ne i Jesus, ding mapilan a kayabe-yabe na, ampon ding 12, lepitan de at kitnan tungkul king talimhagang salita na. Nganang sinabi karela, "Kekayu mipagkalub ing makaintindi karing lihim tungkul king kayarian ning Dios. Dapot karing aliwa, ing sablang bage mipabalu king kapamilatan ding talimhaga. Inya, antimo ing sasabian na ning kasulatan, 'Nanan da mang dumawe, e la manakit. Nanan da mang makiramdam, e ra aintindian. Magkang mibalik la pa lub king Dios, at ya naman patawaran na la.'" Kaybat kitnan nong Jesus, "E ye pa aintindian ing talimhagang binye ku? Makananu yu kayang aintindian ding aliwa pang talimhaga? Ing bining yasik ya pin ing amanu ning Dios. Ing digpa king dalan-dalanan, ila retang mirasnan king amanu, dapot kaybat nang dimdam iti, agad-agad daratang i Satanas at lalakwan na ing amanung miras karela. Ding aliwang tau naman, kawangis do ring bining digpa king mabatu, a nung nu maimpis mu ing gabun. Kaybat dang dimdam, kabud dimdam da ing amanu, agad dang tatanggapan mitmung tula. Anti ning iti e magyamut karing pusu ra, inya e la mibatang malambat. Kabud datang ing kasakitan o pangalupig uli na ning amanu, malagwa lang dirimla. Ding aliwang tau namang kawangis do ring bining digpa king gabun a masuksuk. Dimdam da pin ing amanu, dapot uling balisa la pamisip, dikil karing bage-bage king yatung iti. Meging maburi la king pibandian. Mapagnasa la karing aliwa pang bage. Inya ing amanu alang paglugalan karing pusu ra. Uli na niti, e la mikakabunga. Dapot ing kawangis da ring bining digpa king gabun a mataba, pakiramdaman da at tatanggapan ing amanu at pasi pabunga la. Ating mikakabungang 30, ating 60, at ating 100. Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Agpang kareng talasuri ning Banal a Kasulatan, ining talimhagang ini, popular ya keng lagyung The Parable of the Sower, no? Ing talimhaga ning tatanam, no? Ning manasik. Pero agpang kareng talasuring ngening panaun a iti, ining title a ini, ing titulung a ini, ing talimhaga ning manasik, ini gawa ne mu ding ausan tamung editors, ding meg-edit keng Biblia, ding editors. Pero potang pakasurian taya ning pekapakiramdaman yang matingid, no? Ating importante kening karening atlung sangkap, ing tinanam, ing tenam, ampo ing gabun. Balu yung karening atlung amanung areni, itang pekadakal a mebanggit, ya pin ing gabun. Aliwa man ing menasik, aliwa man ing inasik, o ing tenam, nune ing gabun. 10 times, 12 times, no? Mas dakal ya ing amanu tungkul king gabun kesa king tinanam ampo king tenam. Bale king Banal a Kasulatan, ini didinan dang importansya. Didinan dang, nung isanu itang pekadakal a meyamanu, iyang paulagan. Nya, sabi da, misnomer ya ing talimhaga tungkul king manasik or the sower. Dapat, it is the parable of the land. It's a parable of the land. Itang tinanggap uli ning kayang lugud. Pero atyu kekatamu, nung ing amanu ngayan mamunga ya o ali. Anya pin king ebanghelyu mebasa, no? Dimdam yu na dakal a sumbagal king metung a tau para ing kayang kasalpantayanan a mitanam king pusu na mamunga, mamunga, tumubo at mamunga. So, dakal a sumbagal, ating sumbagal a e tamu sikasu. Amanung meyamanu kekatamu, e tamu sikasu. E tamu bitasang pepaulagan. Anya naman ikwan tinubu, no? Atin naman a tinggap tamu, mabilis tamung tinggap, pero again, e miras keng pusu tamu. E tamu penamdam, e ta pepaulagan. Dimdam tamu, ikit tamu ing ulaga na, ikit tamu ing ulaga na, no? Ikit tamu ing ulaga na. At initially, tinggap tamu, pero itang kekatang pamananggap, e lubus-lubusan, salimpa pu, mababo. Atin naman itang tinggap tamu, uling dakal tamu masyadu pigagap, dakal tamu masyadu sikasu, e na ikwang tinubu, o tinubu man, pero e na ikwang meragul at memunga. Pero atin namang kekatamu, tinggap tamu, kilala tamu, at penalakaran tamu. Itang kekatang kasabian a kasalpantayanan, no? Itang atlung sangkap, no? Maniwala, maniwala ka, magtiwala ka, at mamintu ka. Deng aliwa, detang atlu, no? Detang adua. Itang minuna, bitasang ala. E na tinggap, e man tinubu, no? Pero detang ketubuanan, ila pin deta ring tinanggap. Kaybat dang tinggap, ala. No? Deta namang aliwa, tinggap da, kilala ra. Kilala ra, no? Meniwala la, no? Migtiwala la, migtiwala la, ikwa ra migtiwala. Dapot, e la memintu, mie lang kabaldugan. Mie lang kabaldugan. Ita kasing pamamintu, ya pin ting tune hamun kekatamu, king kasalpantayanan. Itang tanggapan me ing Ginu, e masakit tanggapan, e. Uling maganaka ya, uling mayap ya. Anya potang tinggap taya ing Ginu, uli na pin itang kailangan taya. Uling maganaka ya, mabie yang grasya. So, penalakaran taya ketang pamamie nang grasya. So, e ta petugut menalangin, E ta petugut migdebosyun, e ta petugut sinimba, e ta petugut meliwang paralan na ban pakit tamu ing lugud tamu. Kaya, keta mung puntung kapagmasusyan. Ketang puntung kapagmasusyan. Uling atin tang aduan, atin tang kailangan. Kilala taya ing Ginu ketang kekatang pamangailangan. Ginamit taya mung instrumentu ing Ginu para mipanusigan tamu king kekatamung buri. Pero king relasyun king Apung Ginu, aliwa ing maulaga nung nanung buri mu kaya. Ing maulaga nung makananu meng panusigan king buri na, e king buri tamu. King buri na, e king buri tamu. Anya pin itang kasusukdulan a pagsubuk king kekatamung pamananggap kaya, ban mamunga king pusu tamu itang tinggap tamung kasalpantayanan, ya pin ing pamamintu king kaburian na. Pamamintu king kaburian na. Potang ing paulagan tamu king bie, aliwa na itang kailangan tamu. Bakit? Ot e ta paulagan ing kailangan tamu, mas balu ning Ginu nung nanung kailangan tamu. Nya pin itang nganang pagtulapan me pa ngana ing kayarian ning Dios at ing katuliran, at ing Ginu ipagkalub na itang kekang kailangan. Seek first the kingdom of God and His righteousness. No? Ya pin ing maulaga ita. And everything will be given unto you. Mipagkalub at mipagkalub. Mas balu ning Ginu nung nanung kailangan tamu. Istung kai, itang e tamang kailangan, yang pilit tang pagpursigyan. Nya potang e na ibie, mimimua tamu. Patse pinilit taya ing kekatang sarili, dakal a dakal, makasira ya kekatamu. Patse pinilit tamung pekikuanan ketang paralan e makaustu, alimbawa ing pibandian. Paulagan tang masyadu ing pibandian, no? Ing Ginu balu na kekatamu nung nanu ing kekatang kapasidad, no? So, e na binie kekatamu. So, pinilit tamu. King paralan e makaustu, pekikuanan tamu ing pibandian. Nanung milyari? Mekasira karing aliwang tau at mekasira kekatamu. At datang ing panaun, siguradu, magdalang maragul a kasiran king bie tamu. Ya pin, sana ing pekamalagung maragul diling kasiran king bie tamu, ya pin ing mate ka, ali. Itang potang e ka maging katanggap-tanggap king kayarian ning Ginu, uling e me pepaulagan king bie mu. E uling e na ka tinggap, nune uling e me pepaulagan, e me tinggap king bie mu. Anya pin, meyala kang, meyalang kabaldugan at migdalang maragul a kasiran. No? So, oyni ing buri nang ipasiag kekatamu, ing maulaga, nung makananu tayang kilala ing Ginu king pusu tamu. Ya pin ing paulaga na ning Banal a Kasulatan niting talimaga. Itamung mitamnanan, itamu ing peka lupa, ing pekagabun a pitamnanan na ning Ginu. Nung makananu tamung tanggapan, nung makananu tamung tinggap dening amanu. Wa, tutu ngana, dakal pinasumbagal. Dening pepakit nang itang miras ketang nganang dalan-dalanan, tiktuk da ring ayup, miras ketang mapali, e tinubu, ha? Nung tinubu, mababo mu, kua nang mete, ketang rocky ground, ketang masisagabun, atin ketang masuksuk, no? Mepuput, no? Deni, ila pin dakal a pagsubuk a daranasan tamu king bie, king lagyu ning kekatang kasalpantayanan. Actually, dening apat a rening karanasan tamu, atyu la mu king sarili tamu. Ata nang mamunga, ata nang ali, ata nang king pagsubuk a malilyari king bie tamu, daranasan tamu. Ata nang daratang itang puntung, balamu itang ausan dang dryness, no? Balamu lang kabaldugan ing sabla, Miras ketang puntung ita, king bie tamu, balamu alang kabaldugan ing sabla. Pati ing Ginu, balamu ala yang kabaldugan king bie tamu. Pati sigurung mipasawa tamu karing mialiwang pagsubuk ning bie. Miras ketang tuksung a ita. Pati ing Ginu, e ta na paulagan king bie tamu. Pero patse pepaisaul tamu kanita, o, lubusan yang mawala. Pero patse lebanan tamu ita king grasya ning Ginu. Anya pin, ining tungkul king kasalpantayanan, tandanan tamu, faith is a gift. Faith is first and foremost a gift. Ibat ya king Dios. At uling ibat ya king Dios, pwede ya mung maging makabaldugan nung manatili tamung makakonekta king Ginu. Nya pin, at nakaulaga, tutu, maulaga ing pamanyimba, maulaga ing pamagdebosyon, maulaga ing pamanalangin, maulaga rin ing ausan tamung spiritual activities, maulaga la ngan den. Dapot maulaga la, e king sarili da mu. Maulaga la ban patatagan at patibayan ing kekatang kasalpantayanan. Ya pin ita ing ulaga da ding panalangin. Manalangin ka, e para king mismung panalangin, ding mismung panalangin ala lang ulaga. Na, prayer as in itself, balamu, ala yang kabaldugan nung kabud na ka mangadi karing labi mu. Just for compliance, something like that, no? Para mu mangadi kang karing labi mu. Nung ala keng pusu mu, alang kabaldugan. At nanu dapat ing keng pusu mu, potang mangadi ka, ita sanang tumibe ing kekang kasalpantayanan. Ita sanang maging matatag ing pamagasan metung mu king Ginu. Patatagan na pa ing pamagasan metung mu kaya. Ya pin ing ulaga da ring panalangin. Sisimba ku at sisimba ka. Ban kata panamdaman me ing Ginu king pusu mu. No? Ba meng pagmasusyan itang grasya na, itang lugud na, itang pakalulu na, pagmasusyan mu, panamdaman mu, pilasan mu keng pusu mu, ban ibayu ing kasalpantayanan mu. No? O reni reng bata dapat tang paulagan, no? Nung ing panalangin tamu, kabud ta na manalangin, kabud ta na manalangin karing kekatamung labi, dapot ala ya king pusu tamu, alang malyari. Kabud na ka sisimba, sisimba ka, ala, ing king pusu mu, ala ya man ing pamanyimba, alang kabaldugan. At nanu dapat ing king pusu mu, potang gagawan mu la rening activities a reni, ya pin itang kapamilatan da rening panalangin a reni, kapanyamban a reni, seremonyas a reni, tumibe tamu kasalpantayanan. Aduan tamu king Ginu ing grasya na, ing kasaupan na, ban lalu tayang akilala, at lalu tamung agampanan ing kaburian na, ban lalung tumibe ing kekatamung relasyun at pamagasan metung kaya. So, ining buri nang ipasya kekatamu, binayang maulaga ing kekatamung dake tungkul king panyulung ning kasalpantayanan. Uling atyu kekatamu, actually, at king grasya ning Ginu. At yang ing grasya ning Ginu, mayala yang kabaldugan nung e taya dinan ulaga king bie tamu. So, ining bini ning kasalpantayanan, tenam ne ning Ginu para kekatamung papamungan, para kekatamung kilalanan, para kekatamung panalakaran. Ban king kekatang kasalpantayanan, agampanan tamu ing sablang bage pagawa na kekatamu. Amen. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios. Talakad tamu pu. Manalangin tamu king lubus mayupaya at alang anggang Dios, a linalang king yatu ibat king kamumulan, at mamantabe king sabla at eganaganang bage kapamilatan ning keyang kabiasnan. Katamung sumabi, Ginu ning ligaya, mirakayan ke sana king kekang kabiasnan. Ginu ning ligaya, mirakhayan ke sana king kekang kabiasnan. Para karing kayanakan, akit da sana karing karelang pibale-bale ing alimbawa ring pengaring babai, lugal king bokasyun ning pamagpari at bie relihiyosa. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu ning ligaya, mirakhayanan ke sana king kekang kabiasnan. Para karing sablang eskwela at lugal para karing edukasyun king mabilug a bansa, maging tune la sanang sentru ning pamag-aral, pamanaguyud king likas a katimawan at lugud. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu ning ligaya, mirakhayanan ke sana king kekang kabiasnan. Para karing kayanakan, kusang lub at alang takut da sanang tanggapan ing amun ning kasalukuyan a panaun. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu ning ligaya, mirakhayan ke sana king kekang kabiasnan. Para karing lugal libangan king kekatang komunidad, ingatan da sana ing tune pamikakaluguran Kristiano at maging sentru no ning pamangambul king sikanan ding kekatang katawan at kaisipan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu ning ligaya, mirakhayan ke sana king kekang kabiasnan. O Ginung linupig king kasalanan at kamatayan, pasignakan mu kami kapamilatan ning kekang alimbawa. Mananu na sanang kapamilatan ding kasakitan at tula ning kekeng bie Kristiano, akamtan mi ya ing korona ning alang anggang ligaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Dios kapilanman. Manalangin kayu, kapatad, ban kanaku at kekayung daun maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginung Dios ning upaya at sikanan, tanggapan mu sa deting ain a yampang mi, at paintulutan mung ing kasuyuan mi pagdalan na kang ligaya. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Lelangan me ing metung yatu a kekang babayu at parangalan kapamilatan ning kaluguran mung Anak. Inya karampatan ming purian da ka at pasalamatan ding balayan a kekang binukud at pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya. Bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulu at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat nang minapun, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamat keka, binye ne karing kayang disipulu at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti king kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pekaluluan mu kengan. Gawan mu kengan karapat-dapat makamit king bie alang angga. Ban kambe ning Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring mga apostol, San Agustin a kekaming patulunan, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun. Apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan at kambe na at kaya, Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung pakalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamandalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panenayan at pagsadyan mi ing panyatang a mitmung ligaya, Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. I Kristo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king kengkas mung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Ginu, Espiritu ning Ginu atyu kanaku. Manalangin tamu. Ibpa ming malugud, ing lugud a pakirakayan mi kaniting sakramento, idala na ke sana king keyang kaganapan, ing lugud a atyu karing pusu mi. Ipaintulut mu king ing pamagmasusi mi mikabunga karing bie mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya pu ngeni ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawan na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kaguluan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanwanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Bumie kayu king kapayapan, ibayu tamu at patatagan ing kapanaligan at kasalpantayanan king Ginu. Salamat king Dios. Ang puso ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking Tagapagligtas. Nagagalak ang aking espiritu sa aking Tagapagligtas.